Iarradh orm sa phíosa seo mo thuairimí a thabhairt faoin gcur chuige a chabhródh le hiomaitheoirí a bheadh ag cur isteach ar na comórtais scéalaíochta. Ba mhaith liom béim a leagadh láithreach ar an bhfocal 'tuairimí', mar tuigim go maith sa chás seo, ach oiread lena lán cásanna eile, ná liachtaí duine ná tuairim, mar a deir an seanfhocal. Bíodh san mar atá, is í an tuiscint is tábhachtaí don scéalaí, dar liom, faoi insint scéil ná gur ócáid chumarsáide atá i gceist. Tá cuntas á thabhairt ag an scéalaí dá lucht éisteachta ar imeachtaí éigin a deirtear a tharla, sraith eachtraí atá nasctha le chéile mar go bhfuil tús, lár agus deireadh leo. Mar shampla, ana-mhinic sna seanscéalta, bíonn míshuaimhneas nó corruais éigin ag cur as don laoch nó don bhanlaoch i dtús an scéil, téann sé nó sí i ngleic leis an bhfadhb san i lár an scéil, agus ag deireadh, tagtar ar réiteach sásúil a fhágann an laoch nó an bhanlaoch lántshásta. Cumarsáid atá i gceist le hinsint scéil agus dá bhrí sin tá cúpla rud bunúsach a éilítear ón scéalaí chun dea-chumarsáid a chruthú. Sa chéad áit, ní foláir do nó di deimhin a dhéanamh de go bhfuil a nglór le clos go héasca ag an lucht éisteachta, pé cúinne den seomra ina bhfuil siad. Is gá go dtabharfadh luas na hinsinte deis don lucht éisteachta an eachtraíocht a thabhairt leo, an scéal a leanúint, agus is mór an chabhair chuige sin urlabhraíocht shoiléir, a gceart a thabhairt d'fhocail de réir nádúr pé canúint atá i gceist, gan a bheith ag slogadh na bhfocal ná ag rith isteach ina chéile. Eilimint eile bhunúsach sa chumarsáid is ea teangmháil súl, mar is slí é le aitheantas a thabhairt don lucht éisteachta agus is geall le fógra é go bhfuil aird ag an scéalaí orthu agus é ag iarraidh iad a mhealladh isteach sa scéal. Is fiú a thabhairt chun cuimhne gurb í an aidhm atá le hinsint an scéil ná taitneamh a thabhairt don lucht éisteachta trína spéis a mhúscailt ina bhfuil á rá. Seans gurb é an rud is mó a chinnteodh spéis an lucht éisteachta sa chur i láthair ná an scéalaí féin a bheith gafa leis an scéal. a bheith le brath air go dtaitníonn sé leis nó léi féin, go bhfuil fonn ar an scéalaí é a insint mar go dteastaíonn uaidh a chuntas féin ar na himeachtaí atá luaite a chur os comhair na n-éisteoirí. Is comhartha cinnte é ar an scéal a bheith inste go maith má chuireann an lucht éisteachta suim ann agus go mbaineann sé freagairt astu. Tá sé ráite ag cuid acu súd a bhain cáil amach mar scéalaithe sa tseanashaol go mbíonn na nithe atá ag tarlú sa scéal á samhlú acu ina n-intinn féin, ionas gur ag tuairisciú imeachtaí a fheiceann siad istigh ina gcloigeann a bhíonn siad nuair a bhíonn an scéal á chur i láthair acu. Ní ag iarraidh na focail chearta a thabhairt chun cuimhne a bhíonn siad, ach ag dul ó radharc go radharc. Iad seo a dheineann a gcuid féin den scéal sa tslí sin, seachnóidh siad blas na haithriseoireachta a bheith ar insint an scéil. Féach gur ar an eachtraíocht atá an bhéim sa scéalaíocht thraidisiúnta, is é sin ar an ngníomhaíocht, agus ní cás leis na scéalta, na seanscéalta, mothúcháin ná pearsantacht na gcarachtar a léiriú ach amháin sa mhéid go dtugann a ngníortha léargas orthu sin. Ó ghníortha na gcarachtar ba mhó a bhí mothúcháin le tuiscint agus ní ó ghlór an scéalaí. Agus ag teacht le nádúr na scéalta dá réir sin, seachnaítear ródhrámatúlacht gutha nó geáitsíochta. Ní fhágann san, áfach, gur cur i láthair leamh neamhbheo is fearr ach an oiread. Iomarcaíocht atá le seachaint. Tugann an scéalaí cuireadh dá lucht éisteachta slán a fhágáil ar feadh tamaill lena dtimpeallacht agus leis an saol mar atá sé, agus teacht leis nó léi isteach i ndomhan difriúil. domhan na samhlaíochta, a bhíonn go minic dúshlánach nó b'fhéidir scanrúil nó uaireanta eile aoibhinn agus mistéireach. Is í an teanga an uirlis trína gcuirtear ealaín na scéalaíochta ar fáil. Leanann as sin go bhfuil tábhacht mhór le caighdeán na teanga féin in insint an scéil, cruinneas gramadaí agus foghraíochta go háirithe. Ionas go meallfaí suim na n-éisteoirí, ní foláir gur eispéireas taitneamhach don gcluais a bheadh in insint an scéil dóibh. Agus níor cheart go mbeadh aird an lucht éisteachta á tharraingt ón scéal ag doiléire cainte ná droch-Ghaeilge. Is cuid bhuan de chlár siamsaíochta an Oireachtais í an scéalaíocht agus bíonn sciar de chomhluadar na féile ag freastal uirthi i gcónaí. B'fhéidir go deimhin le tamall de bhlianta anuas gur i méid atá an sciar san ag dul. Agus is cinnte go bhfuil méadú mór tagtha ar líon na ndaoine óga a chuireann isteach ar na comórtais faoi aois anois agus is rud dearfach é sin don Oireachtas féin agus is rud fóinteach é dos na daoine óga seo a ghlacann páirt iontu. Cothaíonn an sórt seo cur i láthair poiblí atá i gceist leis an scéalaíocht, féinmhuinín. Agus sa lá atá inniu ann, tuigtear níos fearr ná riamh an tábhacht atá le féinmhuinín a chothú i leanaí óga. Trí bheith rannpháirteach sa chomórtas, cuireann na daoine óga eolas ar chuid éigin de na seana-scéalta. iad ag sealbhú gné ar leith dá ndúchas cultúrtha. Agus d'fhéadfaí a rá fiú go ndeineann lúb i slabhra an traidisiúin dóibh féin nuair a bhíonn na scéalta sin á n-insint acu. Tugann caidreamh na n-óg leis na scéalta deis dóibh a gcluasa a bhiorú maidir le ceart-úsáid na teanga agus is fiú go mór féachaint chuige go mbeadh ar a gcumas foghlaim ó scéalaithe maithe. Is mise Gearóidín Breathnach agus tá mé ag dul inse scéal daoibh, Bradán Caoch an Easaigh Ruaidh. Bhí dhá rí in Éirinn fad ó shoin, Brian agus Cumhall. Agus bhí an bheirt i gcónaí in adharca a chéile. Bhí nimh agus aineoil acu dona chéile. Ach chuaigh rudaí go measartha, go dtí gur thoisigh Cumhall ó thógáil a shúil leis an deirfiúr a b'óige a bhí ag Brian. Anois choinnigh an bheirt an cleamhnas a bhí eatarthu, choinnigh siad i gcoinne stad. Ach i ndiaidh an oiread seo ama dar leo go bpósfadh siad, an rud a rinn siad, agus choinnigh siad an pósadh ceilte. Ach nuair a bhí siad pósta tuairim 's ar dhá bhliain, d'aithin an mhnaoi óg go raibh sí ag iompar duine clainne. Anois an chéad uair bhí sí breá sásta, ach ansin bhuail imní í. Go dtarlódh rud ar bith don leanbh, Dá gcluinfeadh ceachtar den dá dhream go raibh leanbh óg ar an tsaol. Agus rinn sí suas a hintinn nach n-inseochadh sí do neach beo fán leanbh, go fiú amháin, athair an linbh, Cumhall. Anois dornán míonna ina dhiaidh sin, saoladh mac óg dithe. Agus bhí sí go gealúr ar an leanbh, bhí sé go cúramach aici leis an tsúil a bhí ina ceann. Thug sí léithe agus rinn sí áit bheag dheas dó, thíos insa soiléar den chaisleán, agus thug sí freastal mhaith dó. Ach nuair a bhí cúpla mí ar shiúl thart, bhí fhios aici nach mbeadh sé i bhfad go dtí go rachadh an leanbh choisíocht. Agus ansin, bheadh sé doiligh aici é a choinneáil i bhfolach. Agus maidin lá arna mhárach chuaigh sí amach agus casadh cearpantóir uirthi. Agus chuir sí ceist air a theacht léithe isteach go lár na coille go raibh obair aici fána choinne. Rinn sé sin. Chuaigh siad isteach go dtí an áit a ba dlúithe agus a ba mhó na crainn. Anois ar sise leis, Tá mise ag iarraidh tusa teach beag a ghearradh amach as ceap ceann de na crainn sin domhsa. Agus nuair a bheidh tú críochnaithe. Nach mbeadh-sa ag súil a dteachaidh i gcionn ariamh gur leagadh tuaigh ar an chrann. Maith go leor, ar seisean, dhéanfaidh mise sin. Anois, ar sise, tá achainí amháin eile agam. Níl cead agat inse d'aon duine cá dó a bhfuil tú ag obair, cá háit a bhfuil tú ag obair, ná goidé cineál oibre atá tú a dhéanamh. Agus tar ar ais chugamsa nuair a bheidh tú críochnaithe agus gheobhaidh tú díolta go maith ar shon do shaothair. Maith go leor, ar seisean. Anois thug sise a haghaidh ar an chaisleán agus thug seisean aghaidh ar a ghnoithe. Dornán seachtaineacha ina dhiaidh sin, tháinig sé fhad léi agus dúirt sé léi, Tá an obair sin críochnaithe agam, ar seisean. Maith go leor, ar sise, agus chuaigh sí leis isteach go lár na coilleadh, an áit a dtug sí é roimhe sin. Thug sí thart ruball a súil ach ní raibh sí ábalta aithne crann ar bith a rabhthar ag obair air. Bhail, arsa sise, tá cuma air go bhfuil an chéad chuid de do chuid oibre déanta go maith agat. Anois, ar sise, an dtiocfadh leat an doras a osclú? Tharraing sé amach tuaigh bheag a bhí istigh faoina chóta aige. Agus bhuail sé socadh beag den tuaigh ar cheap an chrainn agus d'oscail suas doras breá. Chuaigh sí isteach. D'amharc sí thart. Bhuel, bhí sé ar an teach beag a ba deise a chonaic sí riamh. Leis sin, shéid sí a ceann amach ar an doras. Ní thabharfá domh an tuaigh sin, ar sise. Tá goirín beag adhmaid ag teacht amach thuas anseo os cionn an dorais, agus tabhair domh an tuaigh go ngearrfaidh mé. Ó, ar seisean, ná bac thusa leis, dhéanfaidh mise sin. Ó, arsa sise, a tharla in áit na gcarraíochta mé, dhéanfaidh mé féin é. Ag síneadh amach a láimhe agus ag fáil greim ar an tuaigh, agus ar ndóigh shín seisean anonn a mhuineál goidé go bhfeicfeadh sé goidé a bhí sí ag dul a dhéanamh agus leis sin féin tháinig an tuaigh anuas i mullach na cloigne air agus maraíodh é. Thit sé ina cheirtlín ag bun an dorais. Anois thug sí léi an tuaigh, bhuail sí cnag bheag ar an doras agus dhruid sí é. Thug sí léi an cearpantar ansin isteach níos doimhne sa choillidh agus chuir sí é, agus thug sí a haghaidh ar ais ar an chaisleán. Anois, arsa sise, níl fhios ag aon neach beo fán teach atá sa chrann ach mé féin. Beidh an leanbh sábháilte ansin. Anois chuaigh sí 'na bhaile, mar dúirt mé, agus chuaigh sí luí cosúil le hachan duine eile. Ach i lár na hoíche, nuair a bhí iomlán a raibh ann sa chaisleán an suan, leamhain sí síos an staighre. Chuaigh sí isteach insa soiléar, thug sí léi plaincéad agus chaith sí thart ar an leanbh é, agus thóg sí léi cibé gréibhillí beag eile a bhí a dhíobháil uirthi, agus leamhain an bheirt amach ar an doras cúil. agus níor stad sí go raibh sí istigh i lár na coilleadh agus shocraigh sí í féin agus a leanbh isteach sa teach a bhí sa chrann. Anois lean seo ar aghaidh, ar feadh seachtaineacha, ar feadh míonna, ar feadh blianta, agus sí thug ag freastal don ghasúr sin. Bhí sé ag fáil an chuid is fearr den bhia, agus ar an ábhar sin, D'fhás sé suas 'na fhear bhreá láidir. Anois nuair a bhí sé 14 nó 15 de bhlianta tháinig sí fhad leis maidin amháin. Ná bhí sí amuigh achan lá mar dúirt mé. D'fhoghlaim sí cleasaíocht dó. D'fhoghlaim sí caraíocht dó. D'fhoghlaim sí seilg dó. Agus d'fhoghlaim sí iomáint dó. Bhí na rudaí seo uilig ar eolas aige. Anois, arsa sise leis, rachaidh muid síos go dtí an caisleán agus thig leatsa dhul amach fríd chlann a' rí go bhfeicfidh tú goidé mar a dhéanfaidh tú gnoithe. Maith go leor, ar seisean. Síos leis an bheirt. Anois chuaigh sise anonn agus shuigh sí isteach faoin fhuinneog. Agus bhí na gasraí uilig go léir thall ar an léana amach os coinne an chaisleáin, cuid acu ag tarraingt téad, cuid acu ag caraíocht, cuid acu ag déanamh lúthchleasaíocht. Agus ar ndóighe, Chuaigh an stócach anonn agus isteach ina lár. Anois bhí sí ina suí faoin fhuinneog agus bhí sí ag éisteacht leis an rí. Ar ndóighe, ní raibh siad ábalta coinneáil leis, bhí sé i bhfad níos mó agus níos ábalta agus níos urrúnta ná iad. Agus ar ndóighe, nuair a chuaigh sé thar an téad leofa, bhí sé á dtarraingt thart ar an áit. Leis an lúthchleasaíocht, ní raibh siad ábalta coinneáil leis, ná leis an iomáint. Sa deireadh, chuaigh siad a charaíocht. Á! Bhí sé ag fáil greim orthu na mbeirteannaí agus á gcaitheamh thoir ina ghualainn. Sa deireadh, arsa an rí, dtiocfadh le duine ar bith inse domhsa cá leis an féirín fionn sin de stócach atá thall ansin ag déanamh eala mhagaidh de mo chuid mic agus á bhfágáil báite ina gcuid fola? Á, arsa sise, ag éirí 'na seasamh. Go raibh maith agat, a dheartháir, go raibh maith agat, a Rí, ná tá baistí go maith agat. Ní bheidh in ainm air ón lá seo amach ach Fionn Mac Cumhaill. Anois bhí fhios aici go raibh an t-am acu bheith ar shiúl. D'éirigh sí agus d'imigh sí ar thairfeadh a sean-rása agus scairt sí leis, agus d'imigh an bheirt agus a tóir ina ndiaidh. Bhí siad ag gabháil go gasta eadar a. Anois, d'imigh an bheirt ar tairfeadh a sean-rása, seal go hioscadaí, seal go hascallaí fríd fhéar agus fhásach. Agus anois agus arís, d'amharcfadh sé thoir ina ghualainn go bhfeicfeadh sé raibh a mháthair ag teacht. Agus chonacthas dó go raibh sí ag titim 'on gcúl agus go raibh an chontúirt ag gabháil suas léi. Goidé a rinn sé? Ach chuaigh sé síos ar a leathghlúin agus d'fhan sé léi. 'Mháthair, ar seisean, tar léim suas ar mo dhroim agus iompróidh mise tú agus dhéanfaidh mise an rí den bheirt againn. Maith go leor, ar sise, ag tabhairt léim suas ar a dhroim agus chuir sé cos ar thaobh achan taobh de agus d'imigh sé ar thairfeadh a shean-rása. Anois raibh siad agus raibh siad tamalt maith. Agus anois agus arís, d'amharcfadh sé suas thar ina ghualainn go bhfeicfeadh sé goidé mar bhí sí ag déanamh gnoithe. Agus thug sé fá dear nach raibh sé ábalta a feiceáil mar is ceart, agus dar leis go stopfadh sé. Chuaigh sé síos ar a leathghlúin agus shleamhnaigh sé a mháthair síos dena dhroim. Á, sin an áit a raibh an brón. Sé'n rud a tharla ná shleamhnaigh sí síos dena dhá ghualainn agus sa créatúr bhí sí stróicthe stiallta ag dul fríd dhreasógaí agus draon. Bhí an créatúr sna smeachannaí deireanach. Bhail shuigh sé síos ag a taobh agus chaoin sé na codlatacha. Agus ní raibh i bhfad an créatúr gur tharraing sí an anáil dheireanach. Fuair sí bás. Anois d'fhan sé ansin tamall beag agus dar leis féin, níl maith ar bith domhsa bheith ag dul ar ais. Dhéanfaidh mé uaigh bheag agus cuirfidh mé mo mháthair. agus imeochaidh mé liom. Agus sin go díreach an rud a rinn sé. Anois shiúil sé leis, agus bhí sé ag tarraingt síos fríd ghleann agus chonaic sé scealpaí a bhí isteach i dtaobh binne, agus dúirt sé leis féin, dá rachainn isteach ansin b'fhéidir go bhfaighinn néal chodlata go maidin. Bhí sé ag éirí dorcha agus bhí sé ocrach. Chuaigh sé isteach insa scealpaí, luigh sé síos agus níl fhios ag aon duine cé acu chodlaigh sé nó nár chodlaigh. Ach ar maidin lá arna mhárach, le bánú an lae, bhí sé ina shuí agus amach leis. Agus sheasaigh sé ar a léine agus é ag amharc ar an scealpaí, agus é ar bharr a bháin creiche. Bhail, arsa seisean, ní raibh mé amuigh ariamh oíche chomh fuar leis an oíche aréir. Agus leis sin féin. Goidé do bharúil a chuir a cheann amach is barr na binne thuas os a chionn, ach fiach mór dubh. Bréaga, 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 ar seisean. Dá mbeifeá amuigh, oíche ar an gheimhreadh is fáith thart, ní shílfeá a dhath ar bith den oíche aréir. Agus mura gcreideann tú mise, gabh agus cuir ceist ar bhradán caoch in Eas Ruaidh. Agus bí geall go n-inseochadh seisean a scéal céarna duit. Maith go leor, ar seisean. Shiúil sé leis agus ní raibh i bhfad go dtáinig sé fhad leis an Eas Rua. Agus goidé do bharúil a chuir aníos a shoc ach an bradán caoch. Scairt an stócach leis. Raibh tú riamh amuigh oíche níos fuaire ná an oíche aréir, ar seisean. D'iarr fiach dubh na Binne Móire orm ceist a chur ort. Hó, ar seisean, is mé féin a bhí. Bhí oíche ann ar an gheimhreadh is fá cheart a bhí sioc go cruaidh. Agus bhí mise léimní in airde go hard agus thiocfadh liom ag iarraidh mé féin a choinneáil te. Agus goidé do bharúil? Am amháin dár léim mé measartha ard nuair a tháinig mé anuas aráist, bhí an t-uisce thíos faoim sioctha ina leac, agus chaith mé an chuid eile den oíche ag lúbarnaigh anonn agus anall ar an tsiocán ag iarraidh mé féin a choinneáil te. Agus a bhfeiceann tú an fiach dubh sin a chuir anseo thú? Tháinig seisean agus phioc sé an tsúil amach as mo cheann. Gabh ar ais anois, ar seisean, agus ins sin dó. Maith go leor, arsa an stócach. D'imigh sé leis ar ais. Agus ar ndóighe, d'aithris sé an scéal don fhiach dubh. Ach ní dhearn seisean a dhath ach a cheann a chur isteach faoi na eiteog. Agus ní thug sé freagra ar bith air. Ach, ar seisean leis féin, rachaidh mé ar ais, b'fhéidir go mbeadh tamall beag eile comhráidh agam le bradán caoch an Easaidh Ruaidh. Agus d'imigh sé leis. Nuair a bhí sé ag tarraingt suas ar an eas, thug sé fá dear seanduine mór míofar agus é ina luí suas ar bhruach na habhna. Nuair a fuair sé suas fhad leis, Bhí sé ag rosú bradán mór ar bhior os cionn na tineadh. Bheannaigh an bheirt dá chéile. A stócaigh, ar seisean, ní choinneochaidh an bradán seo tiompáithe domhsa go dtí go bhfaighidh mé néal a chodladh. Ná níor chodlaigh mé néal le seacht mbliana. Maith go leor, arsa an stócach. Bheir sé greim ar an bhior agus luigh an seanduine síos ar bhruach na habhna. Anois, ar seisean, ar a bhfaca tusa riamh agus ná dóigh an bradán, ná mothaigh boilg, ná spot dóite air, bainfidh mise an ceann duitse nuair a mhusclóidh mé. Maith go leor, ar seisean. Dhruid an seanduine a shúile 'S ní raibh i bhfad go raibh an srann aige. Anois bhí an buachaill óg 'na sheasamh agus bhí súil amháin aige ar an bhradán agus an ceann eile aige ar an tseanduine agus é ag ráit leis féin, Dhia á sábháil, nach millteanach a leag Dia a lámh air, nach míofar é. Bhfuil fhios agat, bhí dhá bhoilg air mar a bheadh dhá tom feadha ann a bheadh toiseacht a gheobhadh. Agus bhí ceann gruaige air mar a bheadh tom mór dreasóg ann. Agus cuma air nach bhfaca sé neoir uisce le seacht mbliana. Ach fhad 's bhí seisean ag coimhéad ar an tseanduine, rinn sé dearmad an bradán a thiompá agus nuair a thóg sé a shúile aráist bhí boilg mhór ag teacht aníos ar a dhroim. Sháigh sé anonn a ordóg go gasta leis an bhoilg a bhrú síos. Ara ghreamaigh sé den ordóg agus sháigh sé an ordóg isteach ina bhéal go gasta le faoiseamh a fháil ón phian. Agus ba sin an chéad uair a d'aithin sé go raibh fios ina cheann. Agus sé an fios a tháinig isteach ina cheann ar an bhomaite sin ná go raibh an seanduine ag dul a bhaint a chinn dó, cé acu a bhí an bradán, cé acu a bhí sé dóite nó nach raibh. Bhuel, dar leis féin, is fearr domhsa bheith amach as seo sula musclóidh sé. Bheir sé greim ar an bhior agus rinn sé athsmaoitiú, dar leis, gheobhaidh sé suas liom. Thug sé leis an bior agus sháigh sé isteach i gcroí an tseanduine agus mharaigh sé é. Anois d'imigh sé leis. Nuair a bhí sé leis tarraingt síos an gleann, chuir sé a ordóg ina mhéara aráist. Nuair a bhí sé ag imeacht leis síos an gleann, shéid sé a ordóg ina bhéal aráist agus chogain sé é, agus fuair sé fios go raibh garuncail dó 'na chónaí fá ghiota dó agus dar leis go rachadh sé lena fheiceáil. Nuair a bhí sé ag siúl an gleann, tchíonn sé cnámh mór de lorga capaill agus bheir sé air. Bhí sé meirdiú air agus é ag siúl leis. Anois ní raibh i bhfad le dhul aige go dtí go dtáinig sé fhad le pluais mhór a bhí ag bun cnoic agus cineál de sheanchomhla trasna ag coinneáil amuigh an fhuacht. Chuaigh sé anonn agus bhuail sé buille ar an chomhla agus chuala sé glór íseal istigh, Cé tá ansin? Mise atá ann! Fionn Mac Cumhaill, ar seisean. Ó, ar seisean, tar isteach, ná fada mé ag fanacht leat. Anois, bhog sé anonn an chomhla agus chuaigh sé isteach. Bhí sé iontach dorcha agus ní raibh sé ábalta déanamh amach an chéad uair cá háit a raibh an seanduine. Ach thuas insa choirnéal, bhí an seanduine a ba chríonna agus a ba chaite dá bhfaca sé riamh agus é ar bharr amháin creatha. Fáilte romhat, a Fhinn Mhac Cumhaill, ar seisean, is fada mise ag fanacht leat. Nó tá mise faoi gheasa gan bás a fháil a choíche go bhfeice mé tusa. Agus anois tá deireadh mo chuid ama, tá an t-am thuas. Shín sé amach a lámh, lámh fhada chnámharlach, le lámh a chroitheadh leis an bhuachaill óg. Á, ba mhaith an mhaise dósan é, chuir sé anonn cnámh a lorga, agus bheir an seanduine ar chnámh a lorga, agus chaith sé thart é, agus rinne sé na 1000 píosa dó. Ó, ar seisean, b'fhéidir gur ghortaigh mé thú. Muise níor ghortaigh, arsa an fear a thug. Ná ní mo lámh a thug mé duit. Maith thú, maith thú, ar seisean, dhéanfaidh tusa gnoithe. Anois shuigh siad agus rinne siad tamall comhráidh. Anois arsa an seanduine leis, beidh mise marbh roimh an mhaidin. Ach tá na Fianna ag toghadh rí amárach ina leithéid seo d'áit, agus ba cheart duitse a dhul ann. Agus tá cleas agamsa fá do choinne. Agus má níonn tú an cleas mar iarrthar ort, is tú an chéad rí eile a bheas ar na Fianna. Maith go leor, arsa an gasúr, agus shuigh sé agus d'éist sé leis. Anois an chéad rud a chaithfidh tú a dhéanamh, ar seisean, ná caithfidh tú an ceann a bhaint domhsa. Ó, ar seisean, níl mé ag dul a dhéanamh sin. Bhal, tá mise ag dul a bheith marbh roimh an mhaidin ar scor ar bith, ar seisean. Bhal, arsa an fear óg, fanfaidh muid go bhfaighidh tú féin bás. Maith go leor, ar seisean. Ach nuair a bheidh mé marbh, bain an ceann domh. Agus amárach tar leat isteach faoi d'ascaill é. Agus chuir sé a lámh síos ansin, isteach ina phóca agus tharraing sé amach biorán suain. Anois, ar seisean, tabhair leat an biorán suain sin agus coinnigh go cúramach é. Agus nuair a rachaidh tusa go dtí an áit seo amárach, beir greim ar mo cheann agus caith suas thar an teach é, agus bí thart agus faigh greim air sula mbuailfidh sé an talamh, agus déan sin trí huaire. Agus ar an tríú huair, ar seisean, sleamhnaigh an biorán suain isteach i gcluas mo chinn. Agus ansin fág mo cheann ar an talamh agus cuir forrán orthu agus abair leo, An bhfuil aon duine anseo a bheadh ábalta an cleas sin a dhéanamh? Agus geallaimse duitse nach mbeidh aon duine acu ábalta mo chlaigeann-sa thógáil ón talamh. Maith go leor, arsa an buachaill. Bhuel, chuaigh an oíche thart agus sula raibh maidin ann, tharraing an seanduine an anáil dheireanach agus rinn Fionn Mac Cumhaill an rud a d'iarr an seanduine air a bhain sé an ceann dó. Agus ar maidin lá arna mhárach d'imigh sé agus a ceann leis faoina ascaill agus an biorán suain thíos ina phóca aige. Nuair a tháinig sé fhad leis an áit a raibh an lúthchleasaíocht seo uilig ag dul ar aghaidh, sheasaigh sé siar agus choimhéad sé iad. Bhí an áit dubh le fir, agus achan duine ag déanamh cleas ní b'fhearr ná an duine eile. D'fhan sé tamalt. Sa deireadh, ar seisean, tá mé ag déanamh. Tá mé ag déanamh, ar seisean, go bhfuil cleas agamsa níos fearr ná an duine atá i láthair anseo inniu. Stop siad uilig agus d'amharc siad air. Dar leo féin, nach dána an mhaise do bhuachaill óg cosúil leis sin dhul a chur forrán mar sin ar Fhianna Éireann. Anois, bheir sé greim ar cheann an tseanduine agus chaith sé in airde sa spéir é, thar an teach, agus rith sé ansin thart go dtí an taobh eile agus bheir sé air sular bhuail sé an talamh. Rinn sé seo trí huaire i ndiaidh a chéile agus ar an tríú huair, chuir sé an biorán suain isteach insa chluais agus ansin d'fhág sé an ceann síos ar an talamh ag ceann a bhróige. Anois, ar seisean, bheirim mar ndúshlán, bhfuil fear ar bith i láthair atá ábalta an cleas sin a dhéanamh? Bhuel, thug siad uilig iarraidh air, fear i ndiaidh an fhir eile. Ah, ní raibh siad ábalta an cloigeann a thógáil ón talamh. Sa deireadh, siod aníos Goll Mac Móirne, chraith sé a cheann agus d'amharc sé síos ar an cheann a bhí ar an talamh agus dar leis go dtógfadh sé le lámh amháin é. Ach thug sé iarraidh, ní raibh sé ábalta bogadh ná bingeadh ansin. Ach ansin chuir sé síos a lámh eile agus thug sé iarraidh Á, thug sé aníos go dtí na mhúrnáin é, agus le tréan feirge thug sé aníos go dtí mala a choise. Á, ní raibh sé ábalta a dhul níos faide agus b'éigean dó a fhágáil síos ar an talamh arís. Anois b'éigean dá raibh láthair tabhairt isteach nach raibh aon duine a raibh cleas aige a bhí go maith agus bhí ag an fhear óg. Chuir siad ceist air cá ainm a bhí air agus dúirt sé leo gurbh eisean Fionn Mac Cumhaill. Anois d'aontaigh a raibh i láthair gur é ba chóir a bheith ina rí ar na Fianna. Sin mar fuair sé a ainm agus sin mar toghadh ar tús é le bheith ina rí na bhFiann. Sin anois mo scéalsa. Seo scéal anois dár theideal An Fear Gan Scéal. Agus bhí fear ann fadó agus sé an ainm a bhí air ná Micilín, Máisín Mhicilín. Agus sé an jab nó an cúram a bhí aige ná is amhlaidh a bhíodh sé ag briseadh chapaill don Tiarna Ventry a bhí anso fadó riamh. Agus lá amháin ghlaoigh an Tiarna Ventry air. Agus dúirt sé leis, A Mhicilín, a dúirt sé, an teastaíonn uaim go raghfá suas go dtí Tobar Phádraig i gContae Luimnigh agus tá aonach capaill ansan thuas i gceann cúpla lá. Agus an capall is fearr a cheannach ar an aonach, is cuma liom cén méid airgid a chosnóidh sé. agus í a thabhairt anuas chugam. Rud amháin mar gheall ar na tiarnaí talún a bhí in Éirinn, bhíodh ana-chapaill acu agus ana-phór capaill. Agus b'in é a bhí ó an Tiarna Ventry chomh maith. Agus arsan Tiarna Ventry leis, Nuair a raghaidh tú suas go dtí Tobar Phádraig, féadfaidh tú dul go dtí m' chara darbh ainm Lord Story agus fanacht aige sin. Agus tá aithne mhaith agat ar an dá sheirbhíseach atá ag oibriú aige, Seáinín Shéamais agus Séamas Sheáinín. Agus 'spáinfidh siad san duit an baile sin, Tobar Phádraig. Sé Micilín, ó bhí sé chomh sásta le rí go mbeadh sé ag imeacht agus go mbeadh cúpla lá saor aige ón dtigh, a dtuigeann sibh. Agus d'imigh Micilín ach go háirithint, ar siúl na gcos, agus i gceann cúpla lá ná bhain sé amach Tobar Phádraig i gContae Luimnigh. Agus chuaigh sé go dtí an dtigh mór, an áit a bhí Lord Storey, agus bhain sé amach an Tiarna Storey. Agus dh'fháiltigh an Tiarna Storey roimis agus dúirt sé leis, Téir síos an chistin anois, a dúirt sé, agus gheobhaidh tú dínnéar breá agus buailfidh tú lem dhá sheirbhíseach, Seáinín Shéamais agus Séamas Sheáinín. Agus beidh go dtabharfaidís sin dtí'n dtigh tábhairne tú i gcomhair na hoíche agus féadfaidh sibh dul ar an aonach lá arna mháireach. Agus sin é mar bhí, d'imigh Micilín ach go háirithint agus d'ith sé a dhóthain sa chistin agus bhuail sé leis an mbeirt, dhá alfraits ab ea iad so. Ó, má bhí aon alfraits in aon áit riamh, beirt alfraits ab ea iad, ach ní raibh fhios aige Micilín é sin. Agus d'fháiltíodar roimis, agus nuair a bhí a bholg lán aige, dúradar leis go raghaidís dtí'n dtigh tábhairne istigh sa bhaile i dTobar Phádraig. Agus chuadar dtí'n dtigh tábhairne, an dtuigeann sibh, agus bhíodar ag ól, agus ag ól, agus ag ól, go dtí ná raibh aon chois fé Mhicilín Thomáisín Mhicilín, an fear bocht. Agus fuair sé, ní gan aon chois aige, fuair sé stagger. Agus ná thit sé anuas ar bhord agus dhein sé cipíní den mbord. Agus nuair a thosnaíonn rudaí mar sin ag tarlúint i dtigh tábhairne, a dtuigeann sibh, ní bhíonn aon fháilte a thuilleadh ag fear an tí tábhairne romhat. Agus is amhlaidh a bhí ag an fear tigh tábhairne seo i dTobar Phádraig. Agus dúirt sé leis an mbeirt, Tabhair abhaile uaim é! Níl aon chúram eile aige anso istigh, a dúirt sé, brisfidh sé na haon troscán sa tigh orm. Mar sin, thugadar amach an doras é, duine ó gach taobh acu, mar ná raibh aon tiúch in aon chor fágtha aige Micilín. Bhí sé ar deargmeisce. Ach ní abhaile a thugadar é. ach isteach i gcoill in aice leis an dtigh mór a bhí aige Lord Storey, agus dh'fhágadar ann é, agus d'imíodar leotha. Agus bhí an oíche ana-fhuar ar fad, fliuch, gaoth aniar aduaidh, agus is dócha go mbeadh Micilín caillte, an fear bocht, mara mbeadh go raibh an ragairne istigh ann, agus go gcoimeád sé te é. Ach isteach san oíche, am mhairbh na hoíche, ná D'imigh an ragairne agus dhúisigh Micilín Thomáisín Mhicilín agus é leata den bhfuacht. Agus d'éirigh sé. Agus n'fheadar sé cá raibh sé. N'fheadar sé soir ó siar ná siar ó soir. Agus b'ait leis cá raibh sé in aon chor ach go raibh sé istigh i gcoill. Agus sa chloisint do agus sa chuardach do cá n-imeodh sé ná chuala sé glór srutháin. Agus dúirt sé leis fhéinig, Leanóidh mé an tsruthán agus b'fhéidir go dtabharfadh an sruthán áit éicint mé. Agus sin é mar bhí, leana sé an sruthán agus glór na huisce. Agus i gceann tamaill ná chonaic sé solas tamaillín uaidh, fé mar a bheadh solas tí nó rud éicint, solas caoch ar fad ab ea é, solas ana-chaoch. Ach bhain sé amach an solas m'anam agus thrasnaigh sé an sruthán agus tháinig sé chomh fada le tigh. Agus bhain sé amach an doras agus chnac sé ar an ndoras. Bhí fios a bhéasa aige. Ach ní tháinig éinne dtí an ndoras ach dh'oscail an doras le gíoscán millteach ar fad ar na buacáin. Agus b'ait leis é sin. Ach d'fhéach sé isteach. Is cad a bhí ach bhí seanduine thuas ag an dtine. Agus d'fhéach an seanduine anuas agus d'fhéach Micilín Thomáisín Mhicilín suas ar an seanduine agus d'fhéach an seanduine anuas arís agus arsa an seanduine, Dia dhuit, a Mhicilín Thomáisín Mhicilín. Agus fuair Micilín Thomáisín Mhicilín, fuair sé ana-phreab ar fad go raibh fhios ag an seanduine a ainm, fear nár bhuail sé riamh leis. Conas thánn tú? arsa an seanduine leis. Táim go maith, arsa Micilín Thomáisín Mhicilín. Cad as duit? arsa an seanduine. Ó, ó Chiarraí mise, a bhuachaill, arsa Micilín Thomáisín Mhicilín, go bródúil, mar bíonn na Ciarraígh ana-bhródúil astu fhéinig. An b'ea? arsa an seanduine. Ó Chiarraí mise leis, tá mo ghrugach i gCiarraí mise. Ach tá mé ag maireachtaint anso anois. Cén áit i gCiarraí a mhaireann tú? arsa an seanduine leis. Ó, laistiar de Dhaingean, arsa Micilín Thomáisín Mhicilín. Laistiar de Dhaingean a bheas mise. Is dócha gur mó scéal atá agatsa, arsa an seanduine leis, tagaithe siúlta aníos anso ar fad go dtí Tobar Phádraig. Caithfidh go bhfuil scéalta agat. Scéal, arsa Micilín Thomáisín Mhicilín. Ní raibh scéal riamh agamsa. Mar sin é, arsa an seanduine, b'fhéidir go mbeadh amhrán agat ó Chiarraí. Ní raibh, ní dúrt aon amhrán riamh, a dúirt sé. Búird ceoil, dreas rince, arsa an seanduine, nó b'fhéidir port béil. Ná níl aon rud mar sin agamsa, arsa Micilín, ní raibh riamh. Ó, b'in é mar thá, arsa an seanduine. Arsa Micilín ansan, a mh'anam, an bhféadfainn fanacht anso i gcomhair na hoíche, a dúirt sé, mar táim imithe amú. Ó, féadfaidh, is ea, arsa an seanduine, ná ní chuaigh fial riamh go hifreann, ar seisean. Ó, go raibh maith agat, arsa Micilín Thomáisín Mhicilín. N'fheadar anois cad a dhéanfaidh tú, arsa an seanduine, an raghfá amach go dtí an dtobar agus 2 bhuicéad uisce, de fíoruisce, a thabhairt isteach i gcomhair na maidine, is beidh siad againn i gcomhair na maidine. Ó, raghaidh mé gan dabht, arsa Micilín. Agus fuair sé an dá bhuicéad ach go háirithint. Agus chuaigh sé amach go dtí an dtobar. Tobar Phádraig, gan dabht, bhí sé sa bhaile sin. Agus thosaigh sé ag líonadh an uisce. Agus ag líonadh an uisce, go rabhadar in airde, faor le faor, go raibh sé barra, barra, go raibh an buicéad lán go barra. Agus go draíochtúil ná dhoirt an t-uisce amach as na buicéadaí. Líon sé aríst iad, go rabhadar faor le faor aríst, lán go barra, agus tharla an rud céanna. Líon sé an tríú babhta iad, agus bhíodar faor le faor aríst aige, agus cad a tharla? Dhoirteadar amach go draíochtúil aríst. Tháinig an-eagla ansan air. Bhuel, d'aithnigh sé go raibh draíocht éicint timpeall air. Ach ná thug sé fén dtigh aríst agus fén ndoras. Ach ní raibh tigh, ní raibh doras ann, ná ní raibh fuinneoig ann. Ní raibh faic ann. As go brách leis anso. Agus thrasnaigh sé an sruthán aríst agus chuaigh sé isteach an choill aríst agus bhain sé amach crann. Raghaidh mé in airde ar an gcrann anso i gcomhair na hoíche, a dúirt sé, agus fanfaidh mé go ngealfaidh an lá agus beidh mé ceart go leor. Bhí drochoíche á chur isteach aige an fear bocht. Chuaigh sé in airde ar an gcrann ach go háirithint agus d'fhan sé ann. Agus ní bhfada in aon chor ná nuair a chuala sé an ghiúin nó an glór ag teacht agus d'fhéach sé anuas ón gcrann is bhí solas na gealaí ann, an dtuigeann sibh. Agus ná chonaic sé triúr fear ag teacht agus cómhra acu. Agus, a dhaoine, an áit a bhíonn triúr fear le cómhra, bíonn an ceathrú fear ag teastáil. Mar bíonn ana-dhua ar fad ar an bhfear a bhíonn chun tosaigh ar an gcómhra mar tá sé sin ina aonar ag taobh na cosa is tá an bheirt eile laistiar. Ach tháinig an triúr ach go háirithint agus bhuaileadar uathu ar an dtalamh an chómhra. Agus dúirt duine acu, Raghadsa triall ar salann agus piobar. Agus dúirt an tarna fear, Raghadsa triall ar arán agus im. Agus, arsa an tríú fear, gan féachaint in airde in aon chor ar an gcrann, A Mhicilín Thomáisín Mhicilín, ar seisean, tar anuas don gcrann. Ní lig Micilín air go gcuala sé é. A Mhicilín Thomáisín Mhicilín, ar sé an tarna babhta, tar anuas don gcrann. Ní dúirt Micilín faic, a bhí sé ag breith chuige féin. An tríú babhta, A Mhicilín Thomáisín Mhicilín, tar anuas don gcrann, nó má théim in airde, tiocfaidh tú anuas don gcrann. Tháinig Micilín anuas don gcrann ach go háirithint, go doicheallach, agus léim sé ar an dtalamh. Agus lena linn sin, ná dh'oscail an fear a bhí ar an dtalamh, bhain sé an clúdach don gcómhra, dh'oscail sé an chómhra, agus ní nach ionadh cad a bhí istigh ann ná corp. Fuair sé tua agus bhuail sé ceann dos na cosa agus bhain sé glan anuas don gcorp é leis an dtua agus thóg sé amach as an gcómhra an chois. Bailigh brosna, ar sé le Micilín, agus tosnaigh tine agus las tine breá. Fuair mo dhuine ach go háirint cipín agus chuir sé tríd an gcois í. Agus nuair a bhí an tine deargaithe ná chuir sé an chois ar an dtine. Agus dúirt sé le Micilín Thomáisín Mhicilín, Tabhair aire don gcois, a dúirt sé, agus coimeád ag casadh na coise, agus má dhónn an fheoil, ar seisean, sé do chois féin a raghaidh ar an dtine. Agus bhí Micilín ansan ach go háirint, agus é ag casadh na feola, agus ag casadh na feola ar dalladh, agus fuarallas tríd amach, agus bhraithfeadh sé ag imeacht síos cnámh a dhroma, agus bhí sé ag casadh is ag casadh. Ach, mo léan, is peacaí mo shaoil, ná tháinig clog mór groí ar cheathrú na coise agus thosnaigh sí ag dó agus dath dubh ag teacht uirthi. Agus d'fhéach Micilín siar, tháinig an-bhá air, an dtuigeann sibh. D'fhéach sé siar, ach ní raibh aon radharc ar an bhfear. Agus nuair a d'fhéach sé ar an gcois, bhí an chois, bhí an tine, bhíodar imithe. As go brách leis aríst agus thrasnaigh sé an sruthán agus cad chonaic sé ach an tigh aríst agus solas sa tigh. Agus ní dh'fhan sé le cnag ar an ndoras in aon chor an babhta so ach dh'oscail sé an doras le fuinneamh agus chuaigh sé isteach. Agus bhí an seanduine, bhí sé thuas ag an dtine ar an gcuma chéanna is a chonaic sé an chéad bhabhta. Bhís ana-thamall amuigh, a Mhicilín, arsa an seanduine leis. Ó, arsa Micilín. Dá gcífeá cad atá imithe ormsa ó shin. Nuair a thugas amach an dá bhuicéad uisce, a dúirt sé, ón dtigh seo, thosnaíos á líonadh. Líonas trí bhabhta iad, a dúirt sé, agus dhoirteadar amach go draíochtúil. Agus ansan tháinig eagla an domhain orm, mar dh'aithníos go raibh draíocht timpeall orm. Agus thugas fén dtigh, agus ní raibh doras, fuinneoig ná tigh le feiscint agam. Thrasnaíos an sruthán, a dúirt sé le barr d'eagla, agus bhaineas amach crann is dúrt liom féin fanfaidh mé anso i gcomhair na hoíche agus ní chuirfidh éinne isteach orm. I gceann tamaill, cad a tharla? Tháinig triúr fear agus córa acu, agus bhí corp istigh sa chóra. Agus dúirt duine acu go raghadh sé ag triall ar salann is piobar, agus dúirt an tarna fear go raghadh sé ag triall ar arán is im, agus dúirt an tríú fear, dúirt sé liom teacht anuas don gcrann, Agus dh'oscail sé agus an chóra, agus cad a bhí istigh sa chóra ach corp, agus fuair sé tua agus bhain sé an chois glan anuas don gcorp, agus dúirt sé liomsa tine a thosnú, agus chuir sé an chois ar an dtine, agus dúirt sé liom, dá ndófainn an chois, go b'é mo chois féin a raghadh ar an dtine. Cad a bhí le déanamh agam ná dhóas an chois, ní raibh aon leigheas agam air, bhí an iomarca tine sa tine, bhí an iomarca bladhm aici, agus. Ná d'fhéachas siar is bhí mo dhuine imithe, agus nuair a d'fhéachas chun cinn aríst ní raibh tine ann, ná ní raibh cois ann. Thrasnaíos an sruthán aríst agus bhaineas amach an tigh is táim anso ag rá an scéil leat. Anois, arsa an tseanduine, pén áit a raghaidh tú go deo aríst beidh scéal agat le hinsint nó le rá. Agus raghaimíst a chodladh anois, raghaimíd an Mhín Bhán. Agus chuadar a chodladh, Micilín Thomáisín Mhicilín agus an seanduine. Agus nuair a dhúisigh Micilín Thomáisín Mhicilín ar maidin, ní raibh seanduine ann, ní raibh tigh ann, ná ní raibh leaba ann an áit a bhí sé ina chodladh, ach is amhlaidh a bhí sé sínte siar in aice le faobhar an tsrutháin agus dhá chloch féna cheann mar philiúr. Agus, a dhaoine chóir, sin é mo scéalsa dhíbhse, má tá bréag ann bíodh, ní mise a chum ná a cheap é. Is mise Clíona Ní Ghallachair agus seo chugaibh an scéal An Óige, an Saol Mór agus a Bás. An Óige, an Saol Mór agus a Bás. Lá de na laethe agus uair de na huaireanta nuair a bhí Fionn Mac Cumhaill agus a chuid Fianna ag seilg fríd shléibhte Thír Chonaill. Lean siad an fhuilit lá amháin ach thit crap ceo anuas ina mullach, agus ní thiocfadh leat a rá nach ceo draíochta a bhí ann. Bhail a fheara, arsa Fionn Mac Cumhaill, muna nglanfaidh an ceo seo ar shiúl táimid i gcontúirt a bheith caillte i measc na sléibhte seo anocht, agus gan an teach thart ar an amharc ná ar an éisteacht. Sa deireadh thug Fionn ruball a shúl síos gleann a bhí ina luí roimhe, agus tchíonn idir féin agus Lios solas beag marbh thíos sa ghleann. Chuir sé ceist ar na fir a bhí in éineacht leis. Raibh siad sin ábalta an solas a fheiceáil? Ach dúirt siad sin nach raibh. Bhal, thig libh mise a leanstan, ar seisean. Shiúil siad leo síos an gleann agus Finn féin ar thús báire. Nuair a bhí siad giota beag thíos sa ngleann, nocht acu an caisleán a ba deise agus a ba ghalántaí dá bhfaca siad ariamh. Chuir seo iontas millteanach ar na Fianna, caisleán chomh hálainn seo a bheith tógtha istigh i measc na sléibhte. Chuaigh siad suas go dtí an caisleán. Bhí an doras foscailte, craos breá tineadh thíos ar an teallach agus seanduine ag crupaigh liánna thíos a chlúdaigh. Bhí lacha féasóige air a bhí folach a dhá leannáin agus is scian a bhí 'na shúile, bhuel shílfeá gurb bás a bhí ann. Bheannaigh Fionn agus na Fianna dó agus chuir ceist air an bhfuigh siad lóistín na hoíche go maidin. Dúirt an seanduine go bhfuigheadh, dá mbeadh múineadh orthu, agus muna mbeadh, nach bhfuigheadh. Shíl Fionn agus an chuid eile de na Fianna go raibh an freaghar seo millteanach ag seanduine a raibh cosa amuigh agus istigh san uaigh aige. Ná bhí siad féin ag déanamh nach raibh 12 chlaigín fear in Éirinn a raibh áltaithe de cheannsa chomh maith leofa féin. Shuigh siad síos ar na suíocháin agus bhí siad ag déanamh go mbeadh an oíche scéalaíochta acu ab fhearr a fuair siad an tseanduine riamh. Ach an dóigh eile a bhí sé, an cheist a chuir siad air ná go dtug sé freaghar uirthi. Nuair a bhí siad tamalt istigh, scaoileadh uaisc na caorach, bhain sí a cloigín amach as an nasc agus tháinig sí aníos go leacacha na tineadh. Éirí ó fearg agaibh, arsa an seanduine, agus ceangail uaisc na caorach. D'éirigh Oscar, fuair sé greim adhairc uirthi, ach bhuail sí lena cloigeann é agus chuir sí ar loit chúl a chinn é i lár an urláir. D'éirigh Oisín ansin, ach rinne sí an cleas céarna le hOisín. Bhí Fionn Mac Cumhaill ina shuí agus a dhroim le binn na tineadh. Bhail a fheara, ar seisean, is iomaí náire a thug sibh domh ariamh, Is iomaí uair ar bh'éigean domh cúspóir a sheasamh daoibh, ach seo an náire is mó a fuair mé uaibh, é ag breith an uaisc a bheith leis, idir chorp agus shliteacha, Á, más gasta a chuir sí Oscar agus Oisín, chuir sí Fionn dhá uair ní ba ghaiste. D'éirigh an seanduine ansin, chuir bata faoi mar thaca agus chuir an uaisc ar ais gan mórán trioblóide. Agus ag pilleadh aníos an t-urlár dó, dúirt sé, Is leor do scaifte seanmhná an obair sin a dhéanamh, agus shuigh sé síos ar an tsuíochán arís. Tamalt 'na dhiaidh sin chuir Fionn ceist an dtiocfadh leo greim bídh a fháil. Dúirt an seanduine go dtiocfadh agus fáilte. Thóg sé a bhata, bhuail sé an bata ar an doras, d'oscail an doras agus tháinig cailín óg anuas as an tseomra a bhainfeadh an t-amharc amach as do dhá shúil. Agus nuair a bhí sí ag dul síos an t-urlár, fuair Oscar greim lámh uirthi, ach bhuail sí lena lámh eile é agus dúirt sí leis, Nuair a bhí mise agatsa roimhe, ó ba bheag a shíl tú domh. Agus níor cuimhin le hOscar ná an chuid eile de na Fianna gur casadh an bhean óg seo riamh ariamh orthu. Nuair a bhí an suipéar réidh aici d'iarr sí orthu suí thart ar an bhord agus d'ith na Fianna suipéar an oíche sin chomh maith agus a d'ith siad ariamh. Nuair a bhí an suipéar críochnaithe acu lon sise suas sa truic 's chuaigh ar ais sa tseomra. Tamalt 'na dhiaidh sin dúirt an seanduine go raibh na leapacha cóirithe thíos sa tseomra thíos. Chuaigh an dá chloigín déag síos agus char chuala aon duine focal astu go maidin. Ach nuair a chonaic Fionn Mac Cumhaill bail bán ar an lá, ní luaithe a raibh sé ina shuí ná gur iarr sé ar a chuid fear a bheith ina suí fosta. Agus ní luaithe a bhí siadsan ina suí ná bhí an cailín óg ina suí rompu agus bricfeasta maith réidh aici. Nuair a bhí an bricfeasta críochnaithe acu, D'éirigh Fionn Mac Cumhaill ina sheasamh. Thug sé a bhuíochas ar a shon féin agus ar son a chuid fear, fá rud a shílfeadh duine, tháinig siad isteach anseo aréir fá shuipéar, fá leabaidh agus fá bhricfeasta. Ach, ar seisean agus é ag amharc ar an tseanduine, tá trí cheist agam le cur ort agus bheinn buíoch dá mbeifeá ábalta iad a fhuascladh. Muna bhfuil tú as casán, arsa an seanduine, á má tá, níl neart air. Bhal, arsa Fionn, nuair a tháinig muidinne isteach anseo aréir, chuir mé ceist ort an dtiocfadh linn lóistín na hoíche a fháil go maidin. Dúirt tusa go bhfaigheadh, dá mbeadh múineadh orainn, agus muna mbeadh nach bhfaigheadh. Shíl muidinne go raibh an fraoch seo millteanach agatsa, seanduine a bhfuil cosa amuigh agus istigh san uaigh aige. Agus uaisc na caorach a bhí ceangailte thíos ag gúl an dorais. Cha raibh mise ná duine de mo chuid fear ábalta í a chur ar ais, ach chuir tusa ar ais í gan mórán trioblóide. Agus an cailín óg a tháinig anuas as an tseomra, thit fear de mo chuid fear i ngrá léi, ach sé'n fraoch a thug sí air. Nuair a bhí sí aige roimhe, ó ba bheag a shíl sé daoithe. Agus ar ndóigh ní cuimhin leis ná linne gur casadh an bhean óg seo riamh ariamh orainn. Níl tú as casán arsa an seanduine, an cailín óg a tháinig anuas as an tseomra. Sin an óige, agus nuair a bhí an óige agaibhse roimhe, ó ba bheag a shíl sibh daoithe. Is iomaí masla agus náire a thug sibh daoithe, ach ní bheidh sí agaibh a choíche aríst. Agus uaisc na caorach a bhí ceangailte thíos ag gúl an dorais. Sin an saol mór. Agus a thréithne agus a dtreabhfaidh sibhse an saol, socróidh an saol libh. Agus i dtaca liomsa dó, ar seisean, mise an bás. agus cuirfidh mé m'ordóg ar chuile dhuine agaibhse. D'amharc Fionn Mac Cumhaill thart go bhfeicfeadh sé cén machnamh a bhí ag a chuid fear ar na freagraí a fuair sé ar na ceisteanna. Agus nuair a d'amharc sé thart arís, fuair sé féin ina sheasamh ar mhullaigh shléibhe agus gan a dhath thart air ach caoirigh agus gabhair ag innilt. Máirín Mhic Lochlainn agus sé an scéal atá mé a ghoil a inseacht ná scéal faoi Ró Beag agus Ró Mór. Bhí ann fadó agus is fadó a bhí. Dhá mbeadh muid ann an uair sin, ní bheadh muid anois ann, nó dhá mbeadh muid anois agus an uair sin ann, bheadh scéal úr a'inn, nó seanscéal, nó ní dhóidí sin ná muid a bheith gan aon scéal. Agus tá scéal a'msa dhaoibhse anois, agus inseoidh mé dhaoibh é, agus a fheabhas a bhfuil sé a'msa inniu, go mba seach bhfeabhas a bheidh sé agaibh féin bliain ó inniu. Agus mara mbeidh féin, nár cháiligh sibh leis ach péire go na clárfhiacla, cheithre cinn go na cúlfhiacla, píosa go dhiall nó stiall gon charbat. Seod scéal faoi Ró Beag agus Ró Mór. Bhíodh beirt sheanfhachaí ag dul thart i gConamara fadó agus bhí an bheirt acu, bhíodar an-difriúil ar go leor bealaí. Mar a thuigfeá, bhí duine acu beag agus bhí duine acu mór. Agus ba fear bréagach ná raibh trua aige go dhuine ar bith ab ea Ró Mór agus ba fear lách fírinneach a bhí Ró Beag. Ach bhí rud amháin comónta ag an mbeirt agus ba bh'in é an ceathrúchas. Bhídís ag cur geallta go síoraí seasta agus go minic ag cur geallta le chéile. Agus mar a thuigfeá ba ag an bhfear bréagach Ró Mór a bhíodh an bua i gcónaí. Agus go deimhin féin bhí rudaí chomh dona uair amháin ná raibh a dhath riamh go mhaoin an tsaoil fágtha ag Ró Beag ach na giobail a bhí ar a chraiceann. Agus ní raibh aon áit le codladh aige ach istigh i gcúinne i seanteampall. Agus bhí sé ansin oíche amháin a raibh an ghealach lán, agus tosaíonn cait ag bailiú isteach sa teampall, is bhíodar ag tíocht isteach agus ag tíocht isteach, chaoin nó go deo go raibh meán oíche ann. Agus tháinig an cat mór é féin isteach, rí na gcat, agus dúirt sé, Inis scéal a Shadhbh, inis scéal a Mheabh, inis scéal a iníon rí na gcat. Níl aon scéal a'am, a deir Sadhbh. Níl aon scéal a'amsa, a deir Meabh. Ní inseoidh mise aon scéal, a deir iníon Rí na gCat. Inseoidh mé féin scéal mar sin, a deir Rí na gCat. Seans, a deir sé, go bhfuil fhios agaibh ar fad. go bhfuil iníon an Rí i mbaol báis agus nach bhfuil aon leigheas beo i ndán di ach 3 bhraon go uisce an tobair atá ag ciumhais na coille a thabhairt di ach caithfear an t-uisce sin a thóigeáil as an tobar le héirí gréine ar maidin. Agus bhíodar ag caint ansiúd is bhí an oíche ag imeacht is de réir a chéile thosaíodar ag imeacht amach. Go dtí ar deireadh nuair a bhí chuile cheann imithe tháinig Róbheag amach agus chuaigh sé ag cartadh timpeall sa seanfhothrach go dtí go bhfuair sé crúsca agus thug sé aghaidh ar an gcoill agus ar an mbealach bhí sé a dhul thar srán agus nigh sé agus sciúr sé an crúiscín sa srán agus bhí sé ansiúd ag ciumhais na coille le hais an tobair nuair a d'éirigh an ghrian. Sháigh sé an crúsca síos sa tobar agus as go brách leis agus é lán le uisce aige go dtí cúirt an Rí. Anois ní raibh mórán fáilte roimh i gcúirt an Rí. Bhí giolla an Rí, bhí sé ag iarraidh é a dhíbirt, is ansin tháinig an Rí é féin amach ag iarraidh é a dhíbirt, ach ar deireadh labhair an bhanríon agus dúirt sí, Scaoiligí isteach é. Cén dochar, a deir sí, a dhéanann sé duine amháin eile a thíocht. Agus scaoileadh isteach é, agus b'éigean don rí agus don bhanríon a n-iníon a chur ina suí suas sa leaba mar ní raibh sí in ann tada a dhéanamh í féin. Agus choinnigh Róbheag 3 bhraon go uisce an tobair léi, agus ní raibh an tríú braon ach sloigthe aici nuair a d'éirigh sí de léim amach as an leaba agus í chomh sláintiúil is bhí sí an lá b'fhearr is bhí sí. Agus dúirt an rí ansin le Róbheag gan an scéal a inseacht go dhuine ar bith, agus thug sé luach saothair maith dhó. Agus d'éirigh le Róbheag brácaí nua a cheannach dó féin, carr agus asal agus culaith bhreá éadaigh. Agus bhí sé nite glanta bearrtha an chéad lá eile a casadh Ró Mór air. Agus d'fhiafraigh Ró Mór de, Cá bhfuair tú an t-airgead? Is ar ndóigh d'inis Ró Beag an fhírinne go Ró Mór. Ara ag inseacht bhréaga atá tú, a deir Ró Mór. Ó ní hea go deimhin, a deir sé. Cén geall a chuireas tú orm, a deir Ró Mór. Cuirfidh mé mo dhá shúil leat, a deir Ró Beag. Ní bhain Ró Mór méir dhá rún nach ndeachaigh sé chomh fada le cúirt an Rí agus thosaigh sé ag béiceadh taobh amuigh ab é Ró Beag a leigheas iníon an Rí. Bhí an Rí ar buile agus dúirt sé leis glanadh leis abhaile agus gan a bheith ag scaipeadh scéalta ar fud na háite. Bhí m'iníon tinn, a deir sé, ach tháinig sí aici uó féin, ní raibh aon bhaint ag aon ró léi leigheas. Ní raibh sé i bhfad ina dhiaidh sin nuair a casadh Ró Beag air agus ní raibh aon trua aige go Ró Beag, bhain sé a dhá shúil amach as a chloigeann. Agus bhí go maith is ní raibh go holc, d'éirigh le Ró Beag bocht a bhealach a dhéanamh chomh fada leis an teampall an chéad oíche eile a raibh an ghealach lán. Agus thosaigh na cait ag tíocht isteach arís. Agus ag uair an mheán oíche tháinig an cat mór é féin isteach agus dúirt sé, Inis scéal a shamh, inis scéal a bheadh, inis scéal a iníon Rí na gCat. Níl aon scéal a'm, a deir Samh. Níl aon scéal a'msa, a deir Meabh. Anois, deir an Rí na gCat, ní inseoidh mé an scéal go ngeobhaidh mé amach ar dtús ar inis aon duine agaibhse an rún a d'inis mé anseo an oíche cheana. Má bhíonn aon duine agaibh ag inseacht bhréige dhom, aithneoidh mé oraibh é. Agus dúradar ar fad nár inis. Bhuel, sé'n scéal atá a'm anois, a deir sé, ná gur bhain Ró Mór, go bhain sé na súile as Ró Beag bocht, agus níl aon leigheas i ndán go Ró Beag ach braoinín go uisce an tobair atá ag binn an teampaill seo a chimilt dá chuid súile. Agus bhíodar ag caint ansiúd go raibh an chuid is mó den oíche agus nuair a d'imíodar ar deireadh, d'éirigh le Ró Beag é féin a tharraingt amach as an teampall agus chuaigh sé ar a chuid lámha timpeall agus ar a chuid glúine timpeall an teampaill go dtáinig sé chomh fada leis an taimín broimh agus thíos faoin taimín broimh sin sea bhí an tobar agus díreach nuair a bhí sé ag scaradh na mbroimhe ó chéile bhuail trí bhraon go uisce an tobair sna súile é agus tháinig dhá shúil nuaí aige agus amharc ní b'fhearr ná raibh aige riamh. Bhí go maith is ní raibh go holc, d'imigh tamaillín thart sula casadh Ró Mór air, agus bhí iontas an domhain mhóir ar Ró Mór go raibh dhá shúil bhreá ar ais ag Ró Beag, agus d'fhiafraigh sé dhó cé chaoi a bhfuair sé na súile, agus ar ndóigh d'inis Ró Beag an fhírinne dhó. Ní chreidim thú, a deir Ró Mór, cén geall a chuireas tú liom? Ní chuirfidh mé aon gheall arís go deo leat féin ná le aon duine eile, a deir Ró Beag, ach mara gcreideann tú mé, téir a deir sé chomh fada leis an teampall an chéad oíche eile a mbeidh an ghealach lán, agus b'fhéidir go gcloisfeá féin rún eicínteacht ó Rí na gCat. Agus sin é a rinne Ró Mór, chuaigh sé i bhfalach sa teampall, agus Mar a dúirt Ró Beag thosaigh na cait ag bailiú isteach le titim na hoíche agus ag uair an mheán oíche. Tháinig an cat mór é féin isteach agus cuach feirge air agus dúirt sé, Níl aon scéal a ghoil á inseacht anseo anocht go dtóróidh muid an forrach seo agus go ndeabhaidh muid hé brí cé bhíodh ag éisteacht an cúpla oíche seo caite. Agus ní raibh i bhfad go bhfuair siad Ró Mór agus thriail siad agus tharraing siad ó chéile agus d'fhágadar ansiúd leathmharbh é. Agus ar maidin lá arna mháireach cé bheadh a ghoil an bealach ach Ró Beag, agus d'aithnigh sé an gheonaíl agus an giorrán agus an chasaoid ag tíocht amach as an teampall agus isteach leis. Agus chroch sé leis abhaile Ró Mór agus thug sé aire dhó go dtí gur tháinig sé aige féin. Agus nuair a tháinig Ró Mór aige féin, gheall sé agus mhionnaigh sé nach gcuirfeadh sé aon gheall arís go deo agus go mbeadh sé go deas le daoine. Níl fhios a'msa anois ar choinnigh sé a gheall nó 's mara choinnigh, ach sin é anois mo scéal s'agaibh, má tá bréag ann bíodh, ní mise a chum ná a cheap é. Bunscéal, barrscéal ná lárscéal. Chumfainn féin scéal dá mbeinn gan aon scéal. Bhí sin ann agus is fadó a bhí agus is fadó shoin é. Nuair a tháinig ulpóg earraigh ar an chéad bhean a bhí ag Fionn Mac Cumhaill. Ach an créatúr bocht ní raibh sí rófhada tinn go dtug an bás ar shiúl í. Bhí Fionn Mac Cumhaill buartha cráite ina diaidh agus bhí muintir na hÉireann buartha cráite fosta. Ba de na cosúlachta agus na comhartha go raibh an chéad bhean a bhí ag Fionn Mac Cumhaill, go raibh sí ina plúr ar iomlán mhná na hÉireann, le ciall, tuigse agus foighde. Nuair a sheasaigh Fionn ar mhullach sléibhe, go dtug sé a mhóid agus a mhionna nach bpósfadh sé aon bhean eile go dtí deireadh a shaoil. Ach bhí sin maith go leor, ní dheachaigh thart ach bliain agus lá nuair a chuaigh Fionn Mac Cumhaill suas ar mhullach an tsléibhe chéanna arís, ach an t-am seo rinne sé athrú intinne. Sé'n smaoitiú a rinne sé nach dtiocfadh leis ionadh ní b'fhearr a thabhairt don bhean a bhí ag iompar na bhfód ná bean eile a chur ina shaint. Sé'n chéad rud a rinne sé ná an rún seo a ligean ina chuid fear. Bhí eolas aige go han-mhaith go molfadh siadsan dó pósadh arís. Ach bhí millteach de dhifear idir Fionn Mac Cumhaill agus a chuid fear. Bhí Fionn Mac Cumhaill ina fhear simplí neamhbhródúil agus leoga féin ní bheadh locht ar bith aige ar a mhacasamhail féin eile. Ní raibh na Fianna eile mar seo. Bhí siadsan bródúil agus mórtasach as a gcumas féin. Nuair a chuala siad go raibh sé ar intinn ag Fionn pósadh arís, chuir siad uilig a gcinneadh i gcomhair a chéile agus d'aontaigh siad nach raibh ar thalamh na hÉireann bean ar bith a bheadh maith go leor ag Rí na bhFiann ach Gráinne iníon Chormaic Mhic Airt, Ard-Rí na hÉireann. Nuair a tháinig siad fhad le Fionn leis an scéala seo, níor iontas ar bith nár thit sé as a sheasamh. Eisean a bhí ina bhaintreach chrianstalaithe agus clann a chlainne in aois gaiscíochta a bheith ag smaoitiú le ceileadh ar an phósadh a chur ar iníon óg an Ard-Rí. Ach ní raibh maith ar bith do Fionn bheith ag cur in aghaidh a chuid fear. Dúirt siad leis síos agus suas, anonn agus anall, nár fheabhas sé a aois agus gur bhfada bhfada a shamhradh-san ná samhradh Ghráinne. Ach sé'n deireadh a bhí air, chruinnigh Fionn Mac Cumhaill scaifte dá chuid fear an oíche sin agus thosaigh siad ar a siúl chuig doimhin an Ard-Rí. Siúl a ghlacfadh Iomlán oíche agus iomlán lá. Shiúil siad leofa ar fad na hoíche fríd shléibhte, chnoic agus ghleanntáin. Ar theacht dheiridh ag dá néal, bhí siad ag dul thart cóngarach do chnoc beag. Bhí uaigh ag dul isteach insa chnoc agus comhla crochta ar bhéal na huaighe. D'oscail an chomhla agus rith neach amach as an uaigh. Rith an neach suas ar mhullach an chnoic agus thosaigh sé ag scairtigh le Fionn Mac Cumhaill. Seo na focla bhí an neach ag scairtigh. Pill, pill, a Fhinn Mhic Cumhaill, ná déan do chuairt ar Thír Mhic Airt. Gráinne iníon óg an Rí, má gheibh tú í, ní is fearrde dhuit. Thug tú mionn a bhí mór nach bpósfá go deo go dtí lá na gcríoch. Ná tabhair do bhriathar ar do mhionn, an té a rinne iamh, níor éirigh leis. Nuair a chuala Fionn an chaint seo ón neach, labhair sé lena chuid fear agus dúirt sé go mb'fhearr daofa. Pilleadh chun na bhaile, nó nach neach saoltach ar bith a bhí ansin ar scor ar bith, nuair a bhí a leithéid sin d'eolas aige. Ach arís bhí na Fianna bródúil. Ní éistfeadh siad leis. Dúirt siad nach dtiocfadh leofa pilleadh chun na bhaile, nó dá gcluinfeadh Conán Maol, fear magaidh na bhFianna, go raibh iomlán an oíche caite aigesan agus a chuid fear ar lorg mná agus ansin é pilleadh chun na bhaile nuair a bhí siad leath an bhealaigh, go mbeadh siad náirithe go deo ar thalamh na hÉireann agus nach mbeadh aon dul le déanamh acu ach a dtír a fhágáil le náire. Nuair a chualaidh Fionn an chaint seo, d'aontaigh sé a dhul iomlán an bhealaigh chun tosaigh. Shiúil siad leofa arís go bun dícheallach fríd shléibhte, cnoic agus gleanntáin. Go raibh an Fheoin Bheag agus deireadh Laighean agus éanacha na Coille Craobhaí ag dul chun suain agus síor-chodlata. San am seo bhí siad bhí siad ag daighinn an Ard-Rí. Nuair a chonaic an tArd-Rí Cormac iad ag teacht, bhí lúcháir mhór air Fionn agus na Fianna a fheiceáil. Chuir sé fáilte mhór rompu go humhal dúthrachtach mar ba dual do rí dhéanamh ins an am sin, agus thug Fionn freagra air ins na briathra céanna. I gcionn tamaill d'inis Fionn dó an scéal fá bhrí a chuairt, go raibh sé anseo le ceiliúradh ar an phósadh a chur ar a iníon óg Gráinne. Chuir an rí goic air féin agus d'éist sé leis go cúramach. Rith sé isteach ansin go dtí an seomra ina raibh Gráinne ann. Dúirt sé lena iníon Gráinne go raibh Fionn Mac Cumhaill, rí na bhFiann, anseo le ceiliúradh an phósadh a chur uirthi. Ar ndóighe nuair a chualaigh Gráinne seo, líon a croí le háthas nuair a chuala sí go raibh rí á hiarraidh le pósadh. I bhfaiteadh na súl, rith Gráinne amach lena hathair an rí agus nuair a thaispeáin an rí Fionn Mac Cumhaill di, ní dócha nár thit sí as a seasamh. Dh'amharc ar an seanduine mór scaoilte, garbhchnámhach, a bhí i ndiaidh a bheith ag siúl thar oíche agus lá. Bhí a chraiceann stróicthe, bhí sé salach agus bhí cuma fheargach ghiobach air. Níor labhair Gráinne chor ar bith, d'amharc sí go drochmheasúil ar Fionn, shiúil sí trí huaire thart air, tharraing sí a cuid gruaige, tharraing sí a cuid fiacla, d'oscail sí a bhéal gur amharc sí ar a chuid fiacla an dóigh chéanna a dhéanfadh ceannach ar an aonach a bheadh ag ceannach seanasal. Níor labhair sí focal, rith sí isteach abhaile agus rith a hathair isteach ina diaidh. A Ghráinne, arsa an rí lena iníon, an bpósfaidh tú Fionn Mac Cumhaill? Tháinig tocht ina glór mar a bheadh tocht caointe ann. Á leoga, a athair, arsa sise, ní phósfaidh mise Fionn Mac Cumhaill. Ach inis seo domh, a iníon, arsa an rí, cé na lochtanna a tchí tú ann? Tá, arsa sise. Tá sé ina sheanduine liath ruicneach, tá sé ina réadaire reatha agus tá sé ró-thanaí garbhchnámhach. Sin trí lochtanna a tchím ann agus nach i bhfad i bhfad barraíocht, locht amháin bheith in fhear ar bith. Sé mo mhionna, mo mhór-mhionna agus mo sheacht mhionna nach mbeidh baint ar bith agam le Fionn Mac Cumhaill. Ní raibh an rí freagra ar bith uirthi. Rith sé amach go n-inseodh sé an scéal do Fionn Mac Cumhaill. Nuair a chonaic Fionn an rí ag teacht, A rí uasal, arsa Fionn, aithním go han-mhaith nach bhfuil an scéal rómhaith agat domh. Níl, a deir an rí, níl sé fóirsteanach don rí bréag a inse ach oiread le tuata. Dhiúltaigh sí amach agus amach thú agus mhionnaigh sí go mór, a deir sé, nach mbeadh roinnt ar bith aici leat. Tá sin maith go leor, a deir Fionn, imeoidh muid linn abhaile anois le siúl na hoíche. Fanaigí ins an áit a bhfuil sibh go maidin, arsa an rí, bhéarfaidh mise achan chineál comóradh daoibh, bhéarfaidh mé bia agus lóistín daoibh, agus tá mé fíorchinntitheach go mbeidh go mbeidh scéal níos fearr agamsa le hinse duitse ar maidin amárach. Ar ndóigh níl tú ag smaoitiú, a deir Fionn leis an rí, go n-athróidh d'iníon a hintinn. Ar chuala tú an seanfhocal seo riamh, a deir an rí le Fionn. Is i ndiaidh a gcuid mionnaí is fearr an t-am atá na mná. Bhí eolas ag Fionn go raibh an rí ina fhear an-chliste, agus ní raibh seisean ag dul a dhíospóireacht ná a dhul ag gearradh leis. Ar maidin lá arna mhárach le héirí gréine, mhuscail Gráinne agus thosaigh sí ag smaoitiú agus ag meabhrú. Chuaigh sí isteach go dtí seomra a hathara agus shuigh sí ar cholbha na leapa. A athair, arsa sise, ar mhaith leatsa mise Fionn Mac Cumhaill a phósadh? Bhuel, tá sé mar seo, a iníon, a deir sé, agus cuirfidh mé an t-iomlán anois, a deir sé, amach ar mo bhois duit. Dá mbeinnse i mo Thuata ná mo fhear tíre, ní ligfinn duit é a phósadh. Ach tá mé i m'Ard-Rí ar Éirinn, agus tá mórán barúntachta thart ar mo dhúiche. Bearnaí ar bith a mbeadh Fionn Mac Cumhaill inti, olc ná oireachad, ní thiocfadh fríd an bhearnaí sin. Is é mo thruaighe agus mo mhórthruaighe nach bhfuil níos mó gaiscíocha de chlann Fionn Mhic Cumhaill in Éirinn agus neart ní na haimsire le tabhairt dá leithéid. Fosta, arsa seisean, dúirt tusa go raibh sé ina ruagaire reatha, ach nárbh fhearr duitse é bheith ina ruagaire reatha ná gur é bheith ina ruadán? Dúirt tú ar an tríú dul siar, arsa sise, go raibh sé róthanaí garbhchrábhadh, agus leoga féin a stór, arsa seisean, a mhéid atá a dhíth ortsan nach bhfuil siad i bhfaraíocht ortsa. Is é mo thruaighe agus mo mhórthruaighe nach bhfuil níos mó de chineál sa tír agus tréan-ní na haimsire le tabhairt dá leithéidí. Ansin labhair Gráinne. A athair, arsa sise, más mar sin a tchí tusa, tá mise breá sásta Fionn Mac Cumhaill a phósadh le tusa a shásamh, ach níl grá ar bith ar an tseans atá leis sin. Bhí lúcháir ar a chroí nuair a chuala sé an freagar seo óna iníon agus rith sé amach agus scair sé ar Fionn Mac Cumhaill, dúirt sé leis go raibh a iníon breá sásta é a phósadh anois. Sa bhomaite sin d'fheagair Fionn Mac Cumhaill a bhainis a bheith acu lá arna mhárach agus féasta mór a bheith acu an oíche sin. Cuireadh teachtaire os cionn teachtaire thart fríd an chomharsanacht, tugadh cuireadh do óg agus sean, bocht agus saibhir, don fear siúil, don bhodach, don bhacach. Agus bhí scaifte na bainse ag cruinniú, goidé a rinne Gráinne, thug sí léithe bascaed agus d'imigh sí léithe fríd na cnoic, na sléibhte agus na cuibhrinn, gur líon sí lán bascaed d'achan chineál luibheanna a raibh eolas aici orthu i gcuideachta neart sméara ina gcuideachta. Tháinig sí abhaile le lán bascaed de na luibheanna, chuir sí na bascaeid isteach i scála mór. Fuair sí tuairnín, bhrúigh sí agus bhrúigh sí na luibheanna gur bhain sí iomlán an tsú astu. Nuair a bhí an tsú astu, shíothlaigh sí sú na luibheanna isteach i gcrúiscín. Chuir sí i bhfolach isteach i bprios. Ba é an gnás a bhí ann san am sin, nuair a bheadh iomlán chuideachta na bainse cruinnithe le chéile, sí an bhrídeog i gcónaí a chuireadh thart an díon. Bheadh sé gan náire agus gan mhúineadh ag duine ar bith í a dhiúltú agus gan moladh mór a thabhairt daoithe. Goidé a rinne Gráinne ach chuir sí iomlán sú na luibheanna fríd an bhiotáilte. Thug sí an chéad deoch le hól dá hathair féin an chéad uair. D'ól an rí, d'ól sé an deoch agus thug sé moladh mór daoithe. Thug sí an darna deoch ansin do Fionn Mac Cumhaill agus mhol seisean mar a gcéanna. Níor stad Gráinne, chuir an bhiotáilte thart ar iomlán chuideachta na bainse go léir go raibh an bhraon dheireanach di ólta. Ní raibh an bhiotáilte ólta níos mó ná ceathrú uaire nuair a tháinig suanán codlata ar chuideachta na bainse, agus duine i ndiaidh duine bhí siad ag titim thall agus abhus, agus taobh istigh de leathuair a chloig bhí an t-iomlán deirge caite thall agus abhus faoi stólta agus ar mhullach stóltaí, agus bhí siad ag codladh insa dóigh gur shílfeá nár chodlaigh aon duine acu a néal le seacht mbliana roimhe sin. Nuair a chonaic Gráinne goidé a bhí déanta aici, ní raibh fhios aici cé acu ba chóir di a dhul a chaoineadh ná a dhul a gháirí. Leis sin chuala sí trup ag an doras. D'oscail sí an doras agus chonaic sí lena dhá súil an gaiscíoch fear óg a ba deise dár leag sí súil ariamh air. Bomaite a d'amharc sí air, thit sí i ngrá leis. An de na Fianna thusa? arsa sise leis an fhear óg. Is ea agus ní fear, arsa an fear óg. Am ar bith a bhíonn na Fianna ag dul i gcogadh, i gcontúirt nó i dtroid, bímse leofa. Ach am ar bith a thig siad chuig féilte, bainse ná féastaí, fágann siad mise ina ndiaidh. Sé'n t-ainm a bheir siad orm ná Diarmaid Mac Duibhne agus sé'n leasainm atá orm ná Diarmaid na mBan. A Dhiarmaid, arsa Gráinne, tháinig tú ins an am a bhfuil tú go han-chruaidh. Bhí mise le pósadh ar Fionn Mac Cumhaill amárach, ach anois, a deir sí, nuair a tchím thusa, níl mé sásta é phósadh chor ar bith. Tá mé i ngrá leatsa anois, a deir sé nuair a deir sí nuair a amharcaim ort, agus caithfidh tú mé a thabhairt amach as an dtoinn seo anocht. Fanacht liom, a deir sí, go bhfágfaidh an anáil thú. An sa bhomaite sin fuair an lánúin, fuair siad dhá mhála móra agus líon siad an dá mhála de 'ach chineál rudaí a bheadh a dhíth orthu nuair a d'fhág siad doighean an Rí. Ar maidin lá arna mhárach nuair a mhuscail Finn, sin chéad rud a rinn sé, d'amharc sé cá háit a raibh an bhrídeog. Bhí an bhrídeog imithe agus bhí fhios aige ansin go han-mhaith gur himríodh cleas air. Leis sin cé tchí siad ag tarraingt orthu ach Conán Maol. Thagadh an fear sin i gcónaí i ndiaidh bainseacha agus féastacha. Arsa seisean ar theacht dó, 'Bhfuil dadaí fágtha de theangaidh thirim nó de gheala folamh? Ní raibh dadaí fágtha, bhí an mhilseacht uilig ólta agus tháinig an chonairt ar an bhfia nuair a bhí na fianna ina gcodladh. Mo bhrón, arsa Fionn Mac Cumhaill, níl rud ar bith fágtha. Ach dá mba mo bhuaireamh, arsa seisean, agus mo bhrón ortsa, is beag buaireamh a chuirfeadh do bholg ná do theangaidh ort. Agus cén seort buaireamh atá ort, ar Conán Maol le Fionn Mac Cumhaill. Tá, a deir sé, an bhean a bhfuil mé a pósadh uirthi, d'imigh sí agus d'fhág sí mé. Ach cé hí féin, arsa Conán Maol. Níon an Rí, arsa Fionn. Ach a shúgán gan chasadh, arsa Conán Mór le Fionn Mac Cumhaill. Bheadh i bhfad níos mó, bheadh i bhfad de níos mó truaighe agamsa duitse dá mbeadh aerach ar do chuid cosa. Ach inis seo domh, deir Conán Maol le Fionn, dtug sí spré ar bith léithe. Och, ní spré amháin a thug sí léithe, deir Fionn, ach seacht spré. Á bhuel, a dhuine bhoicht, a deir Conán Maol le Fionn, tá truaighe agam duit anois. Leis sin cé chonaic siad ag tarraingt orthu ach luathchosa na bhFianna. Tháinig an fear sin rith chomh gasta, bhéarfadh sé ar an ghaoth a bhí roimhis agus an ghaoth a bhí ag teacht ina dhiaidh ní bheadh sé suas leis. A luathchosa, arsa Fionn, goidé do dea-scéal? Tá, a deir an luathchosa, chonaic mé idir mé agus léas an choill seo fear, an chanach mná le dhá ualach droma ag tabhairt a n-aghaidhe ar léibhtí Uladh. Éirigí libh, a deir sé, an ruaig thoir, ach ná folaíodh ar na faillithe. Sa bhomaite sin d'eagair Fionn a chuid fear le dhul sa tóir le dhul sa tóir ar an lánúin. Tóir a bhí le mairstin ar fud seacht mbliana agus seacht lá. Ach bhí ádh mór ar Ghráinne agus ar Dhiarmaid. An chéad lá a thosaigh na Fianna agus Fionn sa tóir orthu, thit Fionn agus bhris sé ordóg a láimhe deise. D'fhág bhí an ordóg trí bliana gan chreasadh. D'fhág sin trí bliana fá shuaimhneas ag Diarmaid agus Gráinne. Ach fá dheireadh chreasaigh ordóg Dhiarmaid, fá dheireadh chreasaigh ordóg Finn, ach má chreasaigh féin fuair Gráinne eolas air seo. Goidé a rinne sí, chuaigh sí féin agus Diarmaid chun an chladaigh, líon siad dhá mhála de ghaineamh cladaigh agus thug siad leofa an gaineamh go dtí barr Shléibhte Thír Chonaill. Chodladh siad i gcónaí ar ghráinnín gainimh agus nuair a chuireadh Fionn Mac Cumhaill a ordóg ina bhéal bhí fios aige go raibh an lánúin ina gcodladh ar ghaineamh i mbarr cladaigh. Chuartaigh Fionn Mac Cumhaill agus a chuid fear cladaigh Thír Chonaill ó bhun Dobhráin go béal an Tualaigh. Nuair a bhí sin uilig déanta aige bhí sé chomh fada ar gcúl agus a bhí sé nuair a thosaigh sé ag cuartú na gcladaí ar dtús. Ansin thug Diarmaid agus Gráinne, thug siad leofa dhá ualach droma de fraoch sléibhe. Thug siad leofa an fraoch sléibhe go mullach na gcladaí. Chodlaigh siad ar an fraoch sléibhe agus an uile am a chuireadh Fionn a ordóg ina bhéal bhí sé ag tabhairt fios dó go raibh an lánúin ina gcodladh ar shléibhte Thír Chonaill ar mhullach fhraoch. Chuartaigh Fionn agus a chuid fear sléibhte Thír Chonaill ó cheann go ceann. Sa deireadh bhí fearg mhillteanach ag teacht ar Fionn. Chogair sé a ordóg ó chraiceann go poll, ó pholl go feoil, ó feoil go cnámh agus ó chnámh go smior. Ach sé an deireadh a bhí air, rinneadh spíodaireacht ar Dhiarmaid agus Gráinne, agus b'éigean daofa teitheadh siar go Connachta. Ar a mbealach siar go Connachta daofa, tháinig mac tíre ar Dhiarmaid agus mharaigh an mac tíre Diarmaid. Anois bhí Diarmaid marbh agus talamh ina dhiaidh sin, pósadh í féin agus Fionn Mac Cumhaill. Ach má pósadh féin, ní raibh an teacht le chéile go rómhaith acu. Bhí duine acu i gcónaí ag caitheamh an tine ar an duine eile. Lá amháin bhí Gráinne ag amharc amach ar an fhuinneog agus thug sí moladh mór do Dhiarmaid. Ansin thug Fionn Mac Cumhaill moladh mór don chéad bhean a bhí aige féin. Thiontaigh Gráinne go dalba ar Fionn Mac Cumhaill agus arsa sise, Cáin do bhean. Agus sin an t-am ar smaoitigh Fionn Mac Cumhaill ar an chéad oíche bhí sé ar a bhealach á hiarraidh le pósadh, nuair a chuala sé na focla seo ó neach a tháinig amach as an uaigh, Pill, pill, a Fhinn Mhic Cumhaill, ná déan do chuairt ar Thír Mhic Airt. Gráinne iníon óg an Rí, má gheibh tú í ní is fearrde dhuit. Thug tú mionn a bhí mór nach bpósfá go deo go dtí lá na gcríoch. Ná tabhair do bhriathar ar do bhroinn an té rinne iamh Níor éirigh leis. Anois a chairde Gael, duine ar bith atá ag éisteacht leis an scéal seo, má shíleann sibh gur inis mise scéal bréagach, níl aon dochar le déanamh ach siúl thart faoi shléibhte agus machairí na hÉireann. Tá le feiceáil iontu go fóill na clocha agus na carraigeacha móra a chuir Diarmaid agus Gráinne i gcionn a chéile agus ar mhullach a chéile le déanamh foscadh daofa ar fud na hÉireann, agus sin anois tús agus deireadh scéal Dhiarmaid agus Ghráinne agus athphósadh Fionn Mac Cumhaill. Go raibh míle maith agaibh.